Ibu dunsanak-dunsanak ambo, apo yang ambo sampaikan tadi, harus ado yang barani mangajak awak ka masojik basasamo. Bukan malawan aturan pemerintah, tapi dengan caro iko awak manolong pemerintah. Oh tidak, kato pemerintah, kalian jan kalua pado rumah. Kalian jan beko bakumpul-kumpul basamo. Itu betul, tetapi secara ilmu kesehatan. Tetapi secara ilmu agamo, awak ko kan Islam di Indonesia ko agamo, apo namo ko, penduduk yang paling mayoritas, paling banyak. Dan negara lain pun berkaca dan belajar kepada negara awak. Nah, jadi bukan kalau dibaco beko istilahnyo awak malawan akan aturan pemerintah. Pemerintah mangatokan, jan kalua dari rumah. Awak kalua juo. Tutuik muncuang, awak bukak muncuang. Apo lai namonyo ko, basuah tangan. Awak lah dahulu mambasuah tangan, namonyo bawuduak. Dahulu awak kan bawuduak, cuci tangan. Bapo kali dalam sahari samalam awak bawuduak? Nan wajib ajo limo kali. Kalau nan sunat lai, jago elok-elok, cuci tangan. Bukan masuak kadai, kalua kadai ajo. Nah, itu. Jadi, kalau seandainyo awak ingin manolong pemerintah iko supayo corona iko ilang, panyakik musibah ko copek berakhir, manuruik ambo harus ado awak amuah untuk zikir basamo. Iko caronyo umat, iko caronyo masyarakat untuk manolong pemerintah. Tapi kalau awak ikuikkan ilmu kesehatan, conoko ti ko. Artinyo, bamanuanglah di rumah, jan kalua pado di rumah, jan pai ka masajik, tutuik masajik, kan itu. Itu ilmu kesehatan. Secara ilmu agamo tidak seperti itu. Nah, jadi mungkin di awak mungkin ndak bailmu cando urang banyak, tapi cubolah tengok, bantangkan Al-Quran. Dalam hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Malik itu, nah, cubo tengok dalam apa tu, tigo ompek hadis nan ambo basuahkan. Kalau tibo musibah dari ateh langik, diturunkan Allah Ta'ala, mako larilah kalian ka dalam masajik. Kalau datang musibah ka kalian, datang apo dari ateh langik, mako masuklah kalian ka dalam masajik. Sabab masajik itulah tampek yang paling aman, jauah dari bencana. Kalau datang kalian sakik, mako datanglah ka masajik. Sabab masajik itu tampek aman pikiran, tonang perasaan. Itu adalah obat segala-galanya. Dan itu bukti nyata. Nah, artinyo amak jo ayah, dunsanak-dunsanak ambo, manuruik ambo sacaro dalil, sacaro dalil Al-Quran, sacaro agamo ya, bukan kesehatan. Sacaro kesehatan oke, jan kalua pakai masker. Atau awak manuang ajo di rumah. Tetapi sacaro agamo, kalau iko awak lopehkan taruih, makonyo ado analisis urang, sampai pun isuak di bulan Juli, nan corona ko ndak kan abih-abih. Mako kato dokter tadi, sampai mati ndak kan abih doh nyo. Tapi awak harus berbuat. Jan lopeh jo pemerintah seperti iko, jan lopeh jo dokter basi bapoluah, bakucuang badan jo plastik. Angek tu. Angek. Mako awak berbuat. Umat Islam harus berbuat. Ulama harus berbuat. Ustaz harus berbuat. Guru-guru harus berbuat. Kawan-kawan harus berbuat. Santri yang berbuat. Awak bazikir basamo. Iko caro awak menolong pemerintah supayo panyakik ko jauah. Tapi kalau pemerintah ndak membenarkan awak, ado masuk dalam masajik, dihalau. Ado beko zikir, dihalau. Mako panyakik akan batambah. Cubolah nanti. Nah, kini awak dek patuah kapado pemerintah, awak ilangkan aturan Allah. Makonyo sami'na wa ata'na, ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Allah Ta'ala patuhi dulu, Rasul, baru wa ulil minkum. Kini wa ulil amri minkum, nan Allah, nan Rasul, awak ilangkan. Nah, mako tengok pembalasan Allah Ta'ala, so, musibah akan silih berganti. Bukan ajo di Indonesia. Tabaliak balotan, Ustaz. Nah, jadi artinyo, mungkin ambo sacaro anak mudo, mungkin ambo guru ustaz kecil-kecilan, tapi walaupun kecil-kecilan, sasamo awak baadok. Tapi batua-batua jo lapang dado, indak dengan dalil alasan-alasan inyak dan iko dan itu doh. Maadok awak ka Allah Ta'ala supayo awak bantu pemerintah dengan bazikir, dengan badoa, dengan solawat, supayo musibah ko berakhir. Sahinggo apo? Supayo Ramadan samo-samo dapek awak sumbayang, dapek ka masajik, tadarus Al-Quran, nuzulul Quran, dan solawatan awak dari Sabang sampai Merauke. Ambo raso, kalau ado yang komandokan iko, kalau ambo siap-siap aja. Sampai kini, alhamdulillah. Alhamdulillah, masajik awak Jumat taruih. Oh, baka urang ndak datang, ndak masalah doh. Oh, tutuik masajik, ndak masalah doh. Hanyo tatap jamaah-jamaah. Artinyo apo? Kami atau ambo mangaso ka makin banyak ka masajik, makin tonang jiwa, tonang pikiran. Ilang pi kalau onok jo di rumah, badan mancan-mancan, mancan-mancan tu deh, apo ado mancan-mancan nyo. Macam-macam badan sagalo sakik, pitih ndak ado, bini lah kunyam-kunyam lah ka awak. Ya. Cando bauak gadang kan cuma ni. Nah, kalau sabuik cando bauak gadang, ya kan. Ya, betul. Kau bauak gadang jo kau ni. Lah, bantah ka tabik. Rayo kan tibo dah, zakat ndak kan ado, kemudian fitrah ndak babayia, nan kain anak ndak kan baboli. Carai kan tibo. Jadi apak jo amak mungkin secara emosi, tapi tidak. Ko pertimbangan dipandang secara ilmu agamo, bukan dipandang secara ilmu kesehatan sajo. Ilmu kesehatan kito sudah taati, lah sabulan lobiah wak taati. Kini wak tolong pemerintah supayo panyakik ko banyak bagaimano? Wak tolong, patang lah wak tolong pemerintah lobiah sabulan, ndak kalu di rumah, oke. Tutuik muncuang, oke. Jan bakumpua-kumpua. Jan bakumpua-kumpua, oke. Jan kalau manikah pesta-pesta, oke. Kalau tolong dong. Ya. Apo lai? Jan bajumak, oke. Sampai tutuik masajik bakunci sagalo macam. Kini wak tolong pemerintah dengan zikir basamo, dengan doa basamo, salawat basamo. Itu harapan ambo kapado seluruh guru-guru yang ado di Indonesia ko. Hendaknyo ado buya awak, ado ustaz awak yang mengkomandokan iko, supayo awak bantu pemerintah. Kalau main onok-onok ajo awak, urang kesehatan sok babandi poluo siang dan malam, ndak dapek lolo.